Sadag. Napalabas, iti panagsarita dalay ka ken Doña Caridad. Napalalo tiragsak ti balasang, gapu ta imbaga ti Doña, anulakit di tagimbagan ni Albert, ket dinan pakibyangan Apolos ti relasyon da adwa. Naragsakan nga rod ti balasang, gapu iti imbaga ti Doña, ngem pinalagipan latamet ni Nana Simang nga annadan daytoy ti tunggal tignay na. Iti sabali abangir, impadlaw latta ni Misty nga adda surun na iti amana, ket nagpakadwapay daytoy kenidan tapno mapan agliwliwa. Kabayatan na, nagsarita manen dagiti agasawa a Don Amado ken Doña Caridad. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Amado, kumustaan? Anya ti kuna ti doktor. Amado, saan ka kumangag sannaay? Pagdamdamagan ka. Kaya't ko ang maamuan no ti panagasong ni Albert itay. Kat indikasyon, anasaya at anti kasasakad na. Pangaasim ko ma. Caridad, pangaasim tagkalma ka kumalang. Apay nga min anagbayag ka nga agsao. Magagaran ak amado. Kaya't ko ang maamuan no anya timbaga ti doktor. Caridad, sapay la kumata patib kerem ti pakinakam mo. Apay. Anya nga minti ko na ti doktor. Saan kanupay lang nga natalgad ti kasasaad ni Albert? Anya? Dahil tatimbaga na. Isuasaan tayo pay lang nga mangnamnama. Saan tayo asardayan ti agkararag? Tapno mamimpinsanin ang makalasat ni Albert iti paggad. Saan na makatulong kin ka daytoy nga aramida, Misty? Saan na ron bangagin inom ka? Anya kalakit din ayadan. Baybay anak kadilatan. Daytoy lang ti amok ang makatulong kanya. Tapno mailiwliwag ko ti marikrik na. Anya ti kayat mo? So nga tek ida, when no ipapas ko langan ti surun ko babaen iti panaginom ko. Papurak iti ko nam nga iliwliwag mula ang tirik na. Ngam ti pagdanagak. Ang mga no nakarkaro pa'y ang makaaramid ka iti saan ang nasayaat no napartagkan. Dan. Sapay aramidem latan ti mapanunot mo nga aramidan no kastaan na kainom ka. Iso nga rod nga da ka, tapno mapalagipan na. Misty, Dayta ti agpaiso. Iso nga inawis ka. Tamok akabailan nak apalagipan. Kan lapdan no anya ti kayat ko nga aramidan nga ammom apakadaksak. Panyero Amado, dakkel ti pamatik nga agimbag ni Albert. Kastamot ti pamatik, Panyero. Isungarod ako na kini Caridad asaan nga agapura. Amo na matasan asinsinan ti panaka-aksidente ni Albert. Panyero, Iso na lang takas lakayat nakit din nga apuraan ti panagimbag kan panakapuot ni Albert. panagkunak kat day tatirumbang nga ilawlawag mo na imbag kan Juana. Day tama ti raramidag, Panyero. Diyak namin kaya ta maupay ni Caridad. So pa'y medyo simaya at ti ugali na ita, Panyero. Nadlaw mo matgayam day ta, Panyero. Pwede, Panyero, maragsakan na nga ron. Sapay la kumatag na nayonen day tamad madlaw ta itaki ni Caridad. Iti kasta, saan nga agbanag akumplikado ti amin? Kasayatan no agtalinait ka pa'y lang ditoy, palasang ko. Sir Fausto, Baybay ang pa'y lang da Amado kan Caridad iti silid ni Albert. sir, adda ka didakas na napasamak. Awan balasang ko. Ikam lang ida iti gundaway da. Isungadak pala ditoy, tadyak kayat amasingada.
Maawatan mo't siguro ti kayat ko asawan. Uwan, sir. Maawatan kayo. Panagkunakit naskan nga ginanakan, Caridad. Iso nga agawid tan. Nga mawan pa'y laang nilay ka nga agbantay diti ospital. Sana bale, taadamot ti nurse. Amado, kabaulam ka di apanawan talatan ditoy ni Albert. Ha? Urayon ta ditoy nilay ka. Sa tanto agawid. Diyak kaya't apanawan ni Albert. Nga awan ti mga sikasukan kwa na. Sige nga rod, Caridad. Ala, rumwarak pa lang nga rod. Tagsarsarita kami kini Fausto. Adda kamot gaya man, lay kabalasan ko. Uwan, tito. Kumusta ni Albert? Kunan ni Caridad ang nagasog kanoy tay. Agpaiso, tito? Isuti ko na ni Caridad. Ngam sigun mat iti doktor, saan pa'y la masigurado ang natalgadan ti kasasad na. Anya? Ngam sana ka mapukawan iti namnama, balasan ko. Amok ang makapuot matlaang ti anak ko. Amok ang malasatan na tinapagtang na. Kastamot ti kanayon nga ikarkararag ko, tito. Tadyak kayat nga dadakas ang mapasamak ka ni Albert. Bilinan ka na imbaglay ka. Di mo baybayan ti anak ko. Diyak kaya't apanawam nga agmaymaysa dito'y silid na. Senyora, Saan amabalin ang mabaybayan ni Albert? ikarik, senyora. Diyak baybayan ni Albert. No adda sa bali amadlaw mo, iti sasaadan na. Pakaamuam adagos ti doktora. Kad di na kami liplipatan apakaamuan kan ni Amado. Tantanda anak dayta, senyora. Tong palat ti bilin nyo. Sige, tagawid kami. Diyos ko. Agyaman ako. Tamayatan ti panakilangan kanyak ni Senyora Caridad. Agyaman ak. Taitalaknan kanyak ti panakataripato ni Albert. Kaya't mo asawan. Agbati ka pa lang dito'y, Panyero. Uwan panyero. Kaya't ko lang ti makasigurado. Ha? Ang mga nonyakit di ti mapasamak. Panyero? Ang mga nukilat nga umay dito ni Misty. Iso may mayat tayo nakasigurado. Maawatan ka, Panyero. Sige lang, Panyero. Umuna kayon ka ni Caridad. Nulakit di ta masigurado nga awan ti daka sa mapasamak. Agawid ak tumutan. Misty, nabartag ka. Kabalak paidan. Sana balik. Tadyak matan nag-order iti mainom. Kaya't ko lang antiag sounds. Ano sana kadilatan? Dan, maumakan sa matan kanya. Ha? Anya ka din na nga ibagbagang, Misty. Amangan ngamin, no maumakan kanya. Iso nga, ibagamlangan. Amom asanto ang mapasamak dayta, Misty. Iso pa nga asim ko ma. Ta saan kang agsao, itikas ta. Talaga napatagkan ka ni Albert. Anya, balasang ko. Sir Fausto, Makitak tinalaos sa panagdandanag mo iti kasasad ita ni Albert. ni Albert ti kaunaan a lalaki nga inayat ko, sir. Laika, Isumat laang ti kaunaan a lalaki a nakariknak iti panangisakit. Kang runaanan, ti panangipatag. kasta ka di. Uwan, sir. Imparik na kanyak nga da serbik dito'y lubong. Ultimo ni Senyora Caridad nga inana. Sinukir na, gapo kanya. Agam para kanyak. Saan na pa nagsukir ti inaramid ni Albert? Ha?
Karbangan ni Albert ti mangpili iti ayatan na. Isu at tinubgar na ti pagayatan ti nana. Sir, Dayta ti agpaiso. Kat dayta ti patsyak. Naidumamat ni Albert. Saan nakas ka ni Panyero Amado? Ngayon tultulok na latan ti kayat dagi dinadakkel na. Sa bagay, agpada kami matlaan ka ni Amado. Iso na lang, tanasursuro ni Amado nga inayat ken impatag ni Caridad. kasta ka di, sir? Unlay ka. Kaslagkabsat kamin ka ni Amado. Sipud ubing kami. Agam ammo kamin. Iso nga amok ti amin maipapan ken kuana. O, Misty. Adatan dito isang wanan ti balayo. Agyaman dan, ha? Kabailam ka ni. Anya kalakit din aya. Namaumawanak matan ka. Di ka kadagdanag. Misty, Agyaman dan. Jacob dong sa Misty, ha? Sige dan, agyaman. Yak pa'y sumrak dita balay. Alag lang ti kotse. Tarumwarak matlang. Senyor, kidawag ko maamapan ko kuyogan nilay ka iji ospital. Simang, Sana bale, tanasi kasok mat aminan at trabaho. kabalam ka di timapan kat ni, rabiin. Wen senyor, saan da kapag danagan? Ala, sikati makaamo, Simang. Gamaganad ka. Pakamuan na kapaman na nakasangpet ka ni Jay, tapno amok. Matungpal, senyor. Agyaman na. Pinalubosa mo na, anya pa'y laang ko mati maramidak. Caridad, Kan husto mo, tapno sigurado ang mataripato ni Albert. Kat saan ang mabaybayan na. amok asana baybayan nilay ka ti anak ta. Caridad, agyaman na ta ininoten ang mawakwaknitan ti panunot mo. Amado, Sapay la kumatag tultuloy daytan. Tapno awanin ti rumswa aparikot. kaya't konti agina na. Maturog taan. Di ko naman siguro kat makalusot ka niya. Senyorita Misty, no napaanugot mo ni Tita Caridad, saan kanyak? Diyak magustuhan ti pa nagbanbantay mo kin ni Albert. Senyorita, pangaasin Di ko. kan agsaupay. Rumwar kakit din dito'y silid ni Albert. Anya ti mapasamak iti kaadda ni Misty iti ospital. Gagayen, di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, kinasarita ni Don Amado ti doktor amang tamtaming kini Albert. Tapno mamuanda no kumustan ti kasasad ti baro. Ket nagdanag ti asawa na, idi imbaga ti doktor, asaan pailaeng amasigurado ti talged ni Albert. Iti sabali a bangir, masikuran ni Misty kadagiti mapaspasamak. Iso ang nagpakuyog daytoy kanidan anapan na ginom. Iti daytamit la arabi, nabartek anapan ni Misty iti ospital nga ayan ni Albert. Ningarodlay ka tinaabutan na iti ospital. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinobela tayo anapauluan. Sadag! Di ko naman siguro kat nakalusot kan anya. Senyorita Misty,
No napaanugot mo ni Tita Caridad. Saan kanyak? Ha? Diyak magustuhan ti panagbanbantay mo kin ni Albert. Senyorita, pangaasim Di ko kan agsawpay. Rumarkakit din dito'y silid ni Albert. Ha? Nga mo, senyorita? Ada akong dito'y. Siyak temang bantay kin ni Albert. Iso arumwarkan dito'y. Di mon orayan nga iparinggoyad kapay lang arumwar dito'y silid ni Albert. Saan ang arumor dito'y? Binilin nak ni Senyora Caridad. Iso asyak nga rod timang bantay ka ni Albert. Di parpartak ko pa'y tagmaneho. Sa bala talaga tagparparik na kanyak. Awan tilugan ni Misty J. Balay. Amangan no napan iti ospital. Unyag pa iso. Awagak ni Dan. Bareng no kakuyog na ita ni Misty. Hello, sir. Dan, ayan ni Misty. Ha? Kit no intulod kon iti balayo, sir. Anya, delikado nga rod. Ha? Apay, sir. Anya tinapasamak. Nagawid ang itayan. Ngam awan ijay garahe tilugan ni Misty. Isuarim muar lakit din ay jay. Anya? Sigurado ang nagturong ijay ospital ni Misty. Sige Dan, agyaman na ka. Nasken ang makagtungak adagos ijay ospital. Anyan ni Misty. Binilbilin ko pa'y asaan nga agaramit iti pakadaksan na. Ngam apay anapan pa'y laang iti ospital. Diyos ko, anya nga tati mapaspasamak iti silid nga ayan ni Albert. Apay nga dadag iti nurse dita. Kartingak ti umasidag. Saan na ang parwanan dito'y? Dahito, babae ti rumbang ang parwanan niya. Senyorita Misty, Laika, anya ti mapaspasamak ditoy. Dimtang pa'y ti may samat ang muchacha. Nana si Mang. Anya ti mapaspasamak ditoy. Senyorita Misty, apay anabartek ka nga imay ditoy. Awan bibiyang mo kanyak si ka ang muchacha. Di ka makibiyang no di mo kaya't ti may ramraman iti pudot ti ulo. Nasken na mapanak iti ospital, Caridad. Ha? Apay amado, adda ka didakas ang napasamak ka ni Albert? Sana ni Albert. Ni Misty. Napan kanu ijay kat nabartek. Anya? Nasken na mapanak ijay. Jak kayat nga dadagas ang mapasamak ijay. Umayak mo't amado. Jaglakit di kayat nga agbati dito'y balay. Kayat ko ang maamuan no anya ti mapaspasamak ijay ospital. Mangibabain ka talaga, Misty. Siyak pa'y ti kagorayo, papa. Pasino kumati kagurak? Dagiti inosenteng at dito'y ospital. Dayjay kumaalay kati kaungtyo. Saan na asyak? Dayjay alay kati buwisit. Di mo amo ti sasawam. Amom ka di asikamot lang ti maibabain gapu iti inaramid mo. Kasta ka matkat, papa. Di na pa'y among isakit. Misty, Di ta ka manlangan. anyan ni Misty. Talaga asabali ti ugali na. Lading itag tinapasamak, Panyero. Panyero, Impagarup kuno awanan ti rumso aparikot. Isopin manaw ako nitay. Ngam nagdanagak iti simang putaga di balay. Tawan tilugan ni Misty. Nakarkaron na nagdanagak iti inawagak ni Dan. Ket kuna na nga intulod na iti balay ni Misty. Isungay maya ko na dagos ditoy. Ket jak nagbidot. ala. Saan tayo napagsaritaan pa Panyero? Sana bali. Tapi manawan ni Misty. Panyero, Ngam sapay la kumata saanin na maulit da ito na napasamak. pasensyakan. Agpakadak matan. Surutat ni Misty. Taamangan no at daman ng dakas ang mapanunot na nga aramidan.
Anya kalakit din aya, Misty. Sigurado sa bali ti pikto tinaramid mo. Mabalin ka di, Dan. Nagdiretso ak dito'y dagos mo. Tadyak kayat ti masermonan. Ita, kasta ba'y ti sawam? Ha? Napasama kan day jay. Saanan amay babawi? Iso apang nga asim kumamat tadikan ag sa upay. Misty, pampanunutik laang mati posible nga ibo nga tinaramid mo. Kasano ang malusutam da ita? Awan ti planok amang talikod iti inaramid ko. Sangwak. Anya? Nalawag mat siguro tinangag mo. Sangwak no anyaman ti ibunga ti inaramid ko. Di mat binilin ka na imbaglay ka. Senyora, Demon samot ka ba nabantayan ni Albert? Senyora, Jack pinanawan ni Albert. Nga oray pa iguy-guyod nakitayan ni Senyorita Misty. Takayat na arumwarak titi silid ni Albert. Nagkariak kada kayo, Senyora. Kat saan ko adadaulan ti karik. Jack baybayan ni Albert. Tinasayaan. Da kayo pa'y laang kanisimang ti agawid. Anya, Siya pa'y laang ti agbati diti ospital amang bantay ka ni Albert tapno sigurado. Diyak kayat nga dadakos sa mapasamak ditoy. Senyora, Di na kuman pagpungtutan. Agtungpal kalatta kuman kanya. Awan lata dito'y balay ni Misty. Diyak nasangputan dito'y. Ay, napnapanan naman nga tan. Amangan no agsubli di ospital day jay. Naskin apakaamwak adagos ni Panyero Amado. Narigatan. Amangan... ni Dan. Hello, Dan! Sir Fausto, anda dito yung balay ni Ma'am Misty. Nakaturogan. Anya, Dito yung nagdiritso. Apaman na pimano iti ospital. kasta ka di. Dan, siguraduam asaan ang arumwar ni Misty. Sir? Maturog lat taditan. Ngem sapay lahuma, tawan tidakas ang mapasamakan ko na. Agasam tikas di asa o ti ama ni Misty. Sapay la kumakano. Tawan ti dakes ang mapasamakin ko na. No kinayat ko, idi pa'y lang ang nagunod ko ni Misty. Naalak ko man ti bingay ko. Ngamjak inaramid. Tadyak kayat ti maadaan iti record ni Don Fausto. Aging gaadyak pa'y la nagbaligi. Anang gamgam iti amin asa ni Kwada. Iso nga gano saklay. Ta sigurado. Kukwak to ti maudi apaggaak. Panagkunak kat saan ka pa'y amapan iti ospital, balasang ko. Nana, Nalawag ti imbaga ni Senyor kadata idi rabi. Mapantalang ijay, no ibagada. Amangan no makaungat ni Senyora Caridad, no agpilit ta amapan ijay, nga awan pa'y laang tibilinda. kas lang amin, Jack ka ba alang ti agtalinaad dito'y, Nana si Mang. Laika, Saan ko abasol ti ipapan ni Senyorita Misty ijay? Saan ka di? talaga nga awan basol mo. Agdadataan ni Senyorita Misty tinagbasol. Iso tinapan ng riribok ijay. Nana, Ngam kasayaatan matlaeng no agsigurado ta. Narigatan no mapagpungtot mukit din ni Senyora Caridad. Amangan no kalaat nga agbaliw manan ti pangedeng na. Sana bale, taamok ang makapan kamatlaeng ijay. Basta saan ta ko mga agdisdisnudo amapan. Orayan ta ti ibagada Senyor Amado. Masaya at matanagawid kamat lang itang agsapa, iha. Papa, Amom ka din no anya tinararamid mo itirabi. amok. Kat amok mat.
no kasano adinak insakit. Aniya. Anak-nak pa pa. Ngam apay ngay adinak insakit. Gaputa uray no anya nga ang gulo ti kitaan. Sikati ayan ti bidot. Anya, Saan kit din? Umuna iti amin. Nabarta ka na panijay. May kadwa, nang riribok ka. sa anak anang riribok. Kaya't ko lang ang asyak timang bantay kini Albert. Saan kat aday jay alay ka? Taawan ti karbangan na. Ibagakan ka, Misty. Sardengamon da Albert kanlay ka. Anya ti aramida ni Misty, iti kasta nga imbagakan kuana ni Don Fausto. Gagayen, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.